May basa ti muna Korinto, Kapitulo 15, uno patingga iti 58 a bersikulo. Ti panagungar dagiti natay. Uno, ipalawag ko manen kada kayo kakabsat, ti Ebanghelyo nga inkas kasabak kada kayo. Isumit nga inawat yo, isumit nga yanyo a sititibker. Dos, ket gapo kenkwana may salakan kayo, no ikutan nyo nga agnanayon ti sao nga inkas kasabak kada kayo, malaksid no namati kayo a baring-baring. Tres, taim mo na, inyawat ko kada kayo ti inawat ko met, ni Kristo natay gapo kadagiti basbasol tayo, kas mayalubog kadagiti sursurat. 4, ket naitanem ket nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas mayalubog kadagiti sursurat. 5, ket nagparang ken sipas, kalpasan na kadagiti 10 ket 2. 6, kalpasan na nagparang kadagiti nasurok a 5 gasot a kakabsat, iti namin pinsan, ket dagiti ad-adu kadakwada at dadapay agingga ita, ngem dagiti daduma naturugdan. 7, kalpasan na nagparang ken Santiago, kalpasan na kadagiti suamin nga apostoles. 8, ket kalpasan da amin nagparang met kanyak, a kasla nayanak iti saan a may parbeng a panawin. 9, ta siyak ti kabasitan kadagiti apostol, ket saanag a maikari a managan apostol, ta indadanes ko ti iglesia ti Dios. 10, ngem gapu iti parabor ti Dios, addak iti kasasaad ko, ket ti parabor na kanyak, saan a nagbalin nga awan kapapay ana, nudiket nagbanugak iti ad-ado ngem kadakwada amin, ngem saan asyak nudi ti parabor ti Dios a kinadwak. 11, uray siyak ngarud, uray isuda kastoy ti panangas kasabami ket kastoy ti pinatiyo. 12, ngem no maikas kasaba ni Kristo a napagungar kadagiti natay, kasano ti panagkuna dagiti daduma kada kayo, ngawan ti panagungar dagiti natay. 13, no ngarud ngawan ti panagungar dagiti natay, sanmit a napagungar ni Kristo. 14, ket no ni Kristo saan a napagungar, ngarud ti kaskasabami awan kapapay ana, ket ti pamatiyo awan met kapapay ana. 15, kastamit rumuswa kami a naulbod a saksi ti Dios, agsipud ta sinaksyan mi ti maipapan iti Dios, a pinagungar na ni Kristo, isu a sana a pinagungar, no kasta a dagiti natay saanda nga agungar. 16, tano dagiti natay saanda nga agungar, sanmit a napagungar ni Kristo. 17, kitno ni Kristo saan a napagungar, awan kapapayan ti pamatiyo, adda kayo pailaeng kadagiti basbasolyo. 18, kastamit dagiti naturog ken Kristo, napukaw da. 19, no iti agdama abiyag, laing, isu ti kada ti panangina namatayo ken Kristo, datayo dagiti nakakaasi unay kadagiti tattao. 20, ngem ita ni Kristo napagungar kadagiti natay, nga isu ti umuna abunga kadagiti maturog. 21, tayan tangay gapu iti tao imay ni patay, gapu iti tao umay met ti panagungar dagiti natay. 22, takas matayda amin ken Adam, kasta met mabiyagdan to amin ken Kristo. 23,
ngem tunggal maysa iti batangna ni Kristo ti umuna a bunga sumaruno dagiti tao ni Kristo iti iyaayna. 24 Kalpasan na umay ti panungpalan intuno iyawat na ti pagarian iti Dios ken Ama intuno maikat na aminen a panagturay ken amin a panguluan ken panakabalin. 25 Taiso masapul nga agari agingga iti panangi kabil na kadagiti kabusor na iti babaon dagiti saksakana. 26 Ti maudi a kabusor a mapukaw to isu ni patay. 27 Taiso in kabila dagiti amin a banag iti babaon dagiti saksakana ngimno kunana dagiti suamin a banag addada a paiturayan ken kuana nalawag asan a mairaman dayjay may kabil kadagiti suamin a banag iti babaon ti panakabalina. 28 Ket intuno dagiti suamin a banag paiturendan ken kuana no kasta uray ti anak met laing paiturenton iti dayjay naikabil iti babaon ti panagturay na kadagiti suamin a banag tapno ti Dios isukuma amin kadagiti isuamin. 29 No saan kuma akasta anya ti aramidin to dagiti maba uti saran amay paay kadagiti natay no dagiti natay sanda nga agungar uray kaanuman apay nga rod agba uti sarda amay paay kadakwada. 30 Apay nga agpigkat tayo met iti inuran oras. 31 Wen paniknikak gapu itirag-ok kada kayo kakabsat a kupikupak ken Kristo Jesus nga apo tayo matayak nga inaldaw-aldaw. 32 No siya kas ugali ti tao nakikabilak kadagiti narungsot nga animal ijay Efeso anya ti magungunak no dagiti natay sanda nga agungar mangan tayo ken uminom tayo yantangay intuno bigat matay tayo. 33 San kayo a malilaw dagiti dakes a panakikuyog dadaelan da dagiti nasayaat a kababalin. 34 Agring kayo a maypay iti kinalinteg ket san kayo nga agbasol ta dagiti daduma sanda nga mo ti Dios kunak daytoy tapno pagba inanyo. 35 Ngem addanto agkuna kasano ti panagungar dagiti natay ket anyan to akita ti bagida. 36 Naningneng ti imulan met laing saan nga agbiag no di umuna a matay. 37 Kitno imulan saan mo nga imula ti bagi nga tumaw to no di ti bukel a lamu-lamu oray no trigo nga ta wenno maysa kadagiti sabali a bukel. 38 Ngem ti Dios ikan na ti bagi kas iti nagayatan na ket iti tunggal bukel ikan na ti bukod na a bagi. 39 Saan nga isuamin alasag pada da no diket adda maysa alasag dagiti tao ken sabali alasag dagiti animal ken sabali alasag dagiti tumatayab ken sabali dagiti ikan. 40 Addamit bagbagi a nailangitan ken bagbagi a naidagaan ngem maysa tidayag dagiti nailangitan ket sabali tidayag dagiti naidagaan. 41 Maysa tidayag ti init ket sabali tidayag ti bulan ket sabali tidayag dagiti bitbitwen ta ti maysa a bitwen
maisu padi ti dayagna iti sabali. 42. Kastamit ti panagungar dagiti natay, may mula nga agrupsa mapagungar to di agrupsa. 43. May mula iti panaka ibabain, mapagungar to iti panaka idayaw, may mula iti kinakapoy, mapagungar to iti panakabalin. 44. May mula abagi linalasag, mapagungar to abagi na espirituan, no ada bagi linalasag, adamit bagi na espirituan. 45. Kastamit nga da naisurat ti umuna a tao ni Adam imay nagbalin kararwa si bibiyag, ngem ti maudi nga Adam nagbalin maysa nga espiritu mambiyag. 46. Ngem san nga imuna ti na espirituan no diket ti linalasag ket kalpasan na espirituan. 47. Daydi imuna a tao nabukel iti daga, naidagaan, ngem daydi may kadua a tao nailangitan. 48. No kasano idi daydi naidagaan, kasta damit dagiti naidagaan, kitno kasano daydi nailangitan, kasta damit dagiti nailangitan. 49. Kitno kasano ti panaka alatayo, tiladawan daydi naidagaan, maalatay to mit tiladawan dayjay nailangitan. 50. Kunak nga rod daytoy kakabsat tilasag kendara sanda mabalin tawiden ti pagarian ti Dios, ket ti panagrupsa dina tawiden ti saan nga agrupsa. 51. Adtoy bagak kada kayo ti maysa palimed santay to maturog amin, ngem mabaliwan tayto amin. 52. Iti maysa kanito iti apagdarikmat, iti kamudyanan trumpita, ta agonin to ti trumpita ket dagiti natay agungar danto adi agrupsa, ket mabaliwan tayto. 53. Ta masapul daytoy bagi nga agrupsa agkawes iti saan panaggrupsa, ket daytoy bagi matay agkawes iti saan nga ipapatay. 54. Ket intuno daytoy bagi nga agrupsa agkawes to iti saan panaggrupsa, ket daytoy bagi matay agkawes to iti saan nga ipapatay. Iti kasta matungpal to ti sao nga da naisurat, ti patay inabak ti baligi. 55. Adino tiyan na o patay ti panagbaligim, adino tiyan na o patay ti panilod mo. 56. Ti panilod ni patay isu ti basol, ket ti piksa ti basol isu ti linteg. 57. Ngem yaman pay iti Dios amangted kada tayo ti baligi, gapu ken apo tayo Hesukristo. 58. Gapuna ay ayatek kakabsat, agtaang kayo sititibker saan magaraw, nga adwan kayo laeng iti aramid ti Apo, nga muyo ti aramid yo adanto kapaypayan na iti Apo.